ふざけんなよ。マジ？ Alright, hey people, welcome back to some more Yakuza Kiwami. We've been...it's not been too long since I last played, but as the screen says at the bottom, we're pretty much heading over to the tattoo artist to figure out if Mizuki was there. Hopefully she didn't die, which I don't think she did. I don't think she died anyways, but we'll see. お久しぶりです。おお、キリュウか。はい、先日出所してまいりました。で、セラの葬式であの大暴れか。どうした、墨でも入れ直しに来たのか。いえ。この文様は月下美人だな。一年に一晩しか咲かねって花だ。実はこの入れ墨、俺が掘ったって言いてえのか。確かにこれは俺の文様だが、最近は真似するやつも多い。俺は掘った入れ墨は全部覚えてるんだ。こいつは俺じゃねえよ。そうですか。もしもし。おお、お前か。ああ、いるぜ。錦山からだ。え？桐生だ。久しぶりだ、兄弟。どうして俺がここにいると？情報ってのは権力の大きいところに集まるもんだ。今の俺は欲しいと思った情報は大概手に入る。瑞希の死体はもう見たか？なんだと？お前と差しで話がしたい。明日夜の10時セレナで会おう。キリュウ、背中の竜に色入れ直してやる。弱っちい竜じゃ今の錦山には勝てねえぜ。もう十何年も前か、お前は竜を、そして錦山は恋を背中に入れた。入れ墨ってのは背負ってるそいつ自身が光らせるもんでな。今錦山の背中はすげえ色に輝いてるはずだ。これでやっとあいつはお前と対等に張り合える。俺と甲賀を泳ぐ恋は山脈を経てやがて竜門に入る。竜門を登り切った恋は竜に生まれ変わるんだ。やつは竜門を登り切ろうとしている。最後に竜になるためにはお前という相手が必要なのかもしれねえな。Okay, try to head back.That's just it? I thought we'd get jumped or something. I guess not. Oh, let's just head back. Oh. Whoa.Okay, we're here. It's stuck. 錦山がここに？ああ。はるかは東城会に狙われてる。連れ出さねえとまずいぞ。サイの河原が一番安全だろう。あそこか。まあ、確かにそうだろうが。行かないよ、私。どうしたの、はるかちゃん。おじさん、さっきお母さんのこと調べに行ってたんでしょ。なのに、なんで連れて行ってくれないの？私、お母さんに会いたいの。
ここに遊びに来たんじゃないの。おい、ハルカ。このペンダントでしょ。このペンダントがみんな欲しいんでしょ。私なんてどうだっていいんでしょ。おじさんだってきっと100億円欲しいから私と。すまん。お母さんのこと教えてよ。何か知ってるんでしょ。ねえ、教えてよ。なんとか言いなさいよ。はるか、キリュウはな、お前のお母さんが。うるせえ、言うな。はるか、今は俺を信じてくれ。それしか言えない。私だって信じたい。でも私にはお母さんしかいないの。おじさんが勝手にするって言うなら私もそうする。さよなら。はるかちゃん。はるか。Aw, dang, she just ran out in the street? Oh, shit. Okay, Mazuki. Yeah, I know, I know. Kikikomi de Haruka no ashidori o ouu nda. Toujouka yori saki ni osae naito yabai zo.Okay. Oh, there's a marker. I thought we were really gonna have to ask people. We probably still do, but. I think there's really some markers for me to ask. Oh, shh. Not a good time to run out of breath. Let's do it.There we go. Yeah, sorry if I'm speaking low, it's kind of late. I don't want to disturb anybody or wake anybody up. Ah, Kiryu-san. やっぱりご無事だったんですね。よかった。あれ？でもさっき、例のお嬢ちゃん見かけたんですけどね。何？本当か？あ、はい。すぐそこのゲームセンターに入っていきましたよ。でも、なんか様子が変だったな。どんな感じだった？ええ、なんか妙に寂しそうっていうか、うつむいたまま歩いてたんで声かけられなかったんですよ。そうか。あいつはまだ店にいるのか。いや、ちょっとそこまでは。でも店の客に聞けばわかると思いますよ。わかった、ありがとう。Probably, she's probably already left, but we'll see. What's up? Oh, come! Oh shoot, I thought I was talking to the boy and then I ended up leaving. My mistake.Oh, no, no, no. Yeah. No, there's no time for Mr. King right now. いらっしゃいませ。なんか酔っ払った怪しい男が幼い女の子連れてた。危ないよね。どこで？七福通りの駐車場のところ。超ヤバそうな感じ。Dang.
聞き込みで遥の足取り。おっと。Yeah, I know, I know. Yeah. Man, he's walking into me and then keep talking to him. 飲んで行きましょう。おい、そこのお前。Hey, she does get around fast. All the way down there already, just after leaving the game center. Guy drunk, he's moving fast. This parking lot, right? Oi, お前少女を見なかったか？酒持ってこい。Ignore him. What? What? Never mind, just try to. What? Cheese. Urase! Sake da! Sake motte koi! Man, if you don't stop. Onna no ko minakatta ka? Dou nan da? Suimasen. Saki made koko ni itan desu ga.スーツの男がさらって行きました。どこに行った？どこかの公園とか携帯で話してました。聞き込みで。 Yeah, I know. Too quick to press the X button. 口がきせんだよ。じゃあ待て。 Get what you got to do. うわぁ。Oh, that dragon kick is one of the best moves. It's one of the coolest moves in the dragon form. There's like two? Oh no. Okay, let's go to West. Let's go to West Park first. I don't think it's there. But. Nee-chan, 一緒に遊ばねえか？ちょっとぐらい付き合えよ。なおい。Ah, damn, I knew it. Okay, let's go all the way to here. That park, then she must be down by. Traveling, you know.
I'll catch my breath a little bit. She's here? Haruka, どこだ? Kiryu さんに、伊達刑事ですね。こちらもお迎えする準備が整ったところです。ご案内いたします。ここはスターダストじゃないか。どういうことだ。お入りになればわかりますよ。お待ちしてました、キリュウさん。ハルカは無事なんだろうな。ハルカ！クソ！カズキたちはどうした？別室です。縛るくらいはしていますが、無事ですよ。何者だ、お前ら。それはやめておきましょう。お互いのためです。それより、お嬢さんが持っていたはずのペンダントは？お渡し願います。渡せばハルカを返すんだな。もちろんです。ストップ。そこで止まってください。ペンダントをこちらに投げてください。ハルカ、すまない。無事か？いや、ハルカが。クソ、浅井が腕を撃たれた。Oh, you know you screwed up now. You know that, right? Man. Shoot. Oh, what? No. Get out of here. Oh, shit. I got picked the wrong form for this.And they all have guns! Look at... Come over here! He's not letting go! They really not letting go, hang on.We can't all be weapon masters. Come here. Gotcha. Get out of here.Ah!
Okay, which one of them is the boss? I'm guessing it's the taller one that's the boss, but maybe the shorter one. Oh no, it's you. Don't stop. Let me go. Yeah. Oh shit. Oh stop, stop. Let go of me. Oh, shoot. Hey! Yikes, this is getting too close for comfort. There we go, we got him. どこの組織のもんだ。極道じゃねえな。なんでペンダントのことを知ってる。おい答えろ。俺たちは人ハルカ大丈夫か。出血の割には傷は浅い。大丈夫だ。心配ないだろう。おじさん、助けに来てくれたんだね。ああ。ごめんね、私が勝手なことばかりするから。はるか、俺もお前に謝らなきゃいけないことがあるんだ。ちゃんと聞いてくれるか。うん。水木、お前のお母さんな。もう死んでいたんだ。すまない。俺は助けることができなかった。ごめん、ごめんな、ハルカ。撃たれた男の胸にこのバッジがついていた。俺はこの線から少し探ってみることにする。ああ頼む。すまない、こんな騒動に巻き込んじまって。何言ってんすか。そんなことを言わないでください。そうですよ、俺らの方こそ銃向けられたっきり何もできませんでした。すみません。おう、このお嬢ちゃんが噂の子か。ああ。嫌われちまったかな。なあ、この子をしばらくかくまってほしいんだが。分かったよ。でもあんたに頼まれ事するのも妙な気分だな。ああ、俺もだ。ここを好きに使うといい。まあ外見はちょいとあれだが。花屋、オンニキル、ありがとう。まあいいって。ここならヤクザも警察も攻めては来ねえ。安心していいぜ。キリュウ、俺は一度署に戻る。明日は錦山と会うんだ。今日はもう休め。ああ、そうさせてもらうよ。
伊達さん。須藤。ここは世良の殺害現場です。四課の伊達さんが何か。そうだな、邪魔したな。10年前のあなたは私にとって目標だった。的確な捜査、周到な計画、そして事件への執着心、どれをとっても刑事として一流だった。それが今あなたの行動が理解できません。何が言いたい。私はあなたとあなたの協力者を監視しています。これは忠告ですよ先輩。須藤、お前に真実は捕まえられやしない。Hey, this hideout is not accessible. It can be saved, the items can be stored here. Let's just save them here. All good. Kiryu, まだ錦山と会うまでは時間がある。はるかもいろいろあって辛かっただろうから、少しは気晴らしに行ってこい。だが、はるかは傷が。傷は浅い。それに、あの子にとっちゃ玉の遊びの方がいい薬になるさ。俺はここで待ってるから、行ってやってくれ。わかった。よろしく頼むよ。傷は大丈夫なのか。うん。もう全然平気だよ。伊達さんも、弾がかすっただけだから大丈夫って言ってた。おいおい、それが刑事の言うセリフか。本当なら医者に見せるところだ。きっとこんな経験したことのある子他にいないよね。ドラマのヒロインになったみたい。ずいぶん肝っ玉が座ってんな。まあ、あまり無茶するんじゃねえぞ。了解。Myself, I need to heal myself. Talking about her injuries. There we go. Okay. Oh shoot. What are we doing here? おじさん、私もう大丈夫だから。本当に大丈夫か。うん、元気だよ。わかった。うん。Okay, oh, I see. We're doing something with her. Haruka は携帯電話持ってるのか。持ってるわけないじゃない。ひまわりにいたんだから。なんだ。伊達さんが最近はガキでも持ってるなんて言ってたが、さすがにみんながみんなってわけじゃねえんだ。キリュウさん、お暇なんですか。Okay. まあな。じゃあ面白い場所がありますぜ。中道通りと太平通りのぶつかる場所に宝くじがあるんですわ。宝くじじゃ気晴らしにならねえな。いやいや、話はこれからです。そこの売り場の女に話しかけてみてください。もっと楽しい場所に案内してくれますぜ。カムロ町って見たこともないお店が。うん、OK。Oh, she sells you tickets. Apparently, go somewhere. We'll find out. I'm wondering if I can do a certain side mission. This one.Oh, shit. Okay, so we still can't run into trouble. I thought we couldn't. Run, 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 run. I thought it was if I had a hard card. I wouldn't be able to.
just run into trouble, but I guess it's not. Hey, all over the place today. Hang on. Don't though, but I would say yeah. Okay, shoot, I thought I had something. What's the story? Sorry, we're kind of going off track a little bit, but I thought I'd get this done now, so we'll have to do it later. いらっしゃいませ。ありがとう。That should do it. Oh, sorry.おじさん。よかったね。ね、おじさん。ああ。もう腹いっぱいになったのか、坊主。うん。何時間かしたらお母さんも戻ってくるし。もう大丈夫。食あたりじゃなさそうだな。ハルカ、急いで病院を探そう。うん。Oh, shoot, he just fell down. Okay, I'll never forget that doctor. That's not the...Where's the doctor? I know. Hang on. put this on. This should tell me what to get. Oh, okay. Damn, it doesn't. Okay, where's that guy?おい。
There we go. Now. So, should it? Why is it not marked? What did you say it was? The office on the west of Tai Hu. Where is that? Okay. It's on this road. Okay. If it's there, then it should be. Yeah, I can see that, but this is east. Shit, went the wrong way? Oh, oh shit, I hope he doesn't die. So I guess if you don't find out where the guy will call you. Okay. Office building. I'm looking. Office building. I fail this. What the office building? I don't see office buildings. Oh, it's here. What the fuck? Daijoubuka? Arenna. Oi. Kono ko mite moraitai nda ga dou ni ka naranai ka? Oi. Dou shitan de? Sukoshi damattore. Dore? Misete miro. Kyū ni hara ga itai to itte taoretan da. Jikan ga nai. Kinkyū ni kaifuku shite shochi suru. お腹切るの？おい、こっちはどうなる？おい、おい、アリ、大丈夫か？ここの医者ずるい。外人でから差別して。何？こいつら後から来たのに手術してる。アリ、無視された。アリ、アリ。クソ。見てわからんのか？
今は手術中だ。出てけ。お前、俺の弟を見捨てた。許さない。うるさい。出て行けというのはわからんのか。そう、お前も弟のように死ね。今殺されちゃそのガキも死んじまう。俺が相手になるぜ。ならお前も殺してやるよ。Oh, damn it. I had to do this to your brothers, but I ain't letting no kid die, so I'm sorry. Oh, shoot. Stop. Oh, geez, they really trying to jump me. Hang on. Stop it.There we go. Gotcha now. They don't even got names. They got Al's, Ali's little brother, Ali's big brother. Come on, man. Let me get up. Probably be using beast mode. Kaleide! Yeah, stop. Oh, they're really jumping me. Hang on. No.There we go. Oh. That missed? There we go. I don't even know how that hit him, but it did. So... 手術は終わったのか。ああ、終わった。虫垂炎だったよ。破裂寸前だった。危なかったがな。お前絶対に殺してやる。ずいぶん元気だな、兄弟揃って。お前ずるいやつだ。弟見殺しに。あんた、なんでこいつはただの石だよ。尿管結石だ。結石。ああ、激痛が走るが、石が膀胱に落ちちまえばなんてことはねえ。気失って寝てただけだ。Oh my goodness. Oh shoot. じゃあ、世話になったな。ありがとうね、お医者さん。お医者さんか。久々に聞いた言葉だな。こいつはどのくらい入院するんだ。まあ2-3日もじっとしてりゃ大丈夫だろう。子供は回復も早いしな。でもお母さん待ってるんでしょ。まあ俺が母親の店を探して連絡はしておくよ。お前しばらくじっとしてろよ。あんな場所でうろつくんじゃねえぞ。やめておけ。この子もきっと母親を待ってるのが楽しいんだろうな。あ、そうだろ。うん。この町には大人子供関係なくいろんな事情を持った連中が山ほどいるんだ。だがみんな精一杯頑張ってる。だから俺はこの町が好きなんだよ。そうだな。だからあんたみたいな医者も必要なのか。その通りだ。俺は患者に一切の差別はしない。この町で病気で苦しむ人間がいれば誰でも助けるさ。
じゃあ俺らは帰るぜ。ああ。そういえば代金は。ああ、それなら問題ねえ。俺には強力なスポンサーがいるんでな。そうなのか。まあとにかく助かったよ。ありがとうな。しかし、あんたの社長さんも物好きだね。うちの社長がファンなんですよ。先生が東都医大の部長をされていた頃からの。そっか。ま、会ったことはないが、その風間社長さんとやらによろしく伝えてくれ。はい。Dang, Cosmo came through, okay. Nice. At least we got that one done, but they really hid this building. Whoa. We gave it no marker, nothing, bro. That kid could have died in my arms. Alright, let's get back to the main stuff. Ora, Oni-san, 何か聞きたそうな顔してるわね。ああ、あいつから聞いたのね。ちょっと待ってなね。入場するには10万円分の掛け札を先に買ってもらうけど、いいかしら。 OK, we got the money. はい、じゃあ10万円分の掛け札1000点ね。 OK。 Oh, it's a door. Oh, shit.手の込んだものを作るやつがいたもんだ。おじさん、私もう大丈夫だから。本当に大丈夫か？うん、元気だよ。わかった。うん。Okay, so this is CeeLo, right? Okay, sorry. いらっしゃいませ。勝負。国の藩。お客さん、子連れかい？社会勉強さ。迷惑か？別に。ただ。ここには子供料金なんてありませんぜ。入ります。さあ、はったはった。ちょ一斉のいい子だ。ちょ、入ります。さあ、はったはった。ハンだろ。これは、チョウ。
長藩駒揃いました。長武ピンゾロの長よしやるね。まずいな。入ります。さあパッタッタッタッちょ、ハンだろ。これはハン。長藩駒揃いました。勝負サブロクの藩。やっぱダメよ。入ります。さあ、パッタッタッタ。長や、長じゃね。これは、ハン。長藩駒揃いました。勝負一六のハン。よし、やるね。入ります。さあ、パッタッタハン、チョウ。これは、チョウ。長藩駒、揃いました。チョウ武具三のチョウ。やるね。よっしゃ。入ります。さあ、たったかったんだろ。ちょ、これは、ハン。長藩駒、揃いました。勝負一六のハン。よし、やった。やるね。ちょっと中座させていただきます。すぐ戻りますんで。楽勝だね、おじさん。なんか私才能あるかも。そうだな。私のおかげで勝ったんだからね。何かおごってよ。ああ。いや、お待たせしました。年のせいか小便が近いもんで。さあ、続いてまいりましょう。入ります。勝負。次はね、ハン。入ります。さあ、パッタッタ。ハン、そうじゃね。これはハン。長藩駒揃いました。勝負二六の長。残念だったな。お座りいただきましょうか、お客さん。まっ、うだだだだ。気安く触るな。何しやがる。何やってんだ。邪魔すんじゃねえよ。邪魔したな。待ちやがれ。おじさん。おい、あれ。なんだりゃ。ずいぶん変わったサイコロだな。イカ様じゃねえか。どうなってんだこれ。ふざけやがって。おい、出てこい。イカ様だ。つまみだぜ。はあ。 Oh, what? I think I'm shit. Oh, jeez.
I can't just accuse of cheating. さまあやらかした壺振りのけじめ、どこでも相場が決まってるもんだ。いや、でもそれは。お客人、大変失礼いたしました。手前ここの仕切りをやらせていただいております。この壺振りは流れ物でして、どう知らぬこととはいえお詫びの言葉もございません。この落とし前はきっちりつけさせていただきますので。そんなこの後始末手前どもにお任せいただけませんでしょうか。もちろんただでとは申しません。俺たちも帰るとこだ。あとはあんたに任せるさ。ご理解いただきありがとうございます。今後ともごひいきに。そろそろ時間だ。はるかをサイの河原に預けに来い。Back to purgatory. Oh, another side quest is over here.Oh shit, come on man, get out of the way. Oh
Oh man, the heat actions are amazing. Oh man, this is always so funny to see like a bike disintegrate. When you drop it on someone. Batches, but now it's called Bat. Oh shit! Oh, we'll deal with it later. Dang. Oh shit! Oh man, someone renamed the bar and why already? That's crazy. The mentor of Aoki. Okay. Kiryu. They just changed his name. 10年前と今の錦山は別人だぜ。何仕掛けてくるかわからねえぞ。はるかを頼む。わかってる。10年ぶりの親友と飲んでくるよ。少し遅くなるかもしれない。うん。気をつけてね、おじさん。それにしてもキリュウ、お前10年前とあんまり変わってねえよな。そうか、自分ではよくわからねえが。俺なんか見てみろ、白髪がどんだけ増えたと思ってんだ。それだけ何事にも全力で当たってきたってことだろう。あいにく不器用なもんでね、そんな生き方あったとしても気づかなかっただろうよ。ま、10年前より今の方がずっと男前だ。それは確かだぜ。おお。Okay, we're finally gonna meet Nishiki. Hopefully, things don't turn out too awkward. Not too bad. おお。Last time he ended up, I think, framing me for murder. Well, attempted murder. No, I don't think Cosmo's dead. But then again, it might not have been him. It's been a while since I've listened to this, or at least like hear out the story for a while. I mean, I'm trying to say it's been a while since I've heard about like remembering this story, so I might not remember everything to the exact T. Don't worry, I'm not gonna spoil anything. Batches thing is done. I guess I'll have to do it right after. I'll have to do it when, Oi, chotto mate. Ano sa, nii-chan. Shit, okay, let's quickly help this lady out.
ない？お金。やんのか。I guess I'll do it on my free time. Oh shoot, look at this guy. Come on, stop. そぶ金欲しさでした。許してください。おい、お兄さん。おお。Here we go。レーナ。お前なんでここに。これから錦は来るんだぞ。だからよ、あなたたち殺し合いでもするんじゃないかと思って。レーナ、錦、久しぶりだな、兄弟。レーナ、酒を。うん。10年ぶりだ、お前とこうして飲むのも。ああ、面会にも行かなくて悪かった。俺もいろいろ忙しくてな。そうだろうな。俺はどうしても100億を手に入れたい。お前が連れているガキとペンダントを渡せ。その前に答えろ。なぜ水木を殺した？殺す気はなかったんだ。ユミの妹を殺すつもりなんかな。あ、親父。何やってんだお前ら。すみません、この女結局口を割りませんでした。誰が殺せと言った？え、あ、お、親父。待ってください。弓の妹なんだぞ。誰が殺せと言った？誰が言ったんだ。親父、あとはきっちり片付けておきますから。10年間俺はユミの行方を追い続けた。ユミの妹がセレナで働いていると知り、俺はずっと彼女をマークしてたんだよ。いつかそこにユミが現れるんじゃないかってな。ハルカのこともそれで知ったのか。巡り合わせだよな。あの娘はひまわりにいたんだ。俺たちが育ったあの孤児院にな。水木はその後アレスを持ち、そして姿を消した。ひまわりにいた娘も。そして登場会の100億が抜かれる。だがな。それは。そうだ、ユミの指輪だよ。こいつが現場で見つかったんだ。ユミはいる。近くに。必ずな。キリュウ、これは登場界の戦争だ。お前一人でどうなるもんでもない。悪いようにはしねえ。ペンダントを渡してくれ。あれはハルカにとって唯一残された母親とのつながりだ。お前らの戦争なんて関係ねえ。変わらねえな。
だからユミもお前に惹かれたんだろう。みんなお前の味方をする。昔からな。お前、俺のことを憎んでいるのか。わからねえ。だが結局俺はお前を裏切った。風間の親父もな。もう後戻りはできねえ。まさか風間の親さんを撃ったのは。なあ、さすがにあん時は手が震えた。やめてよ二人とも。なんでだ。おやっさんに世話になった恩はねえのか。まだくたばっちゃねえだろう。それに今はシンジも一緒だしな。おやっさん、着きました。お前、シンジを盗聴して。10年前のあの日から俺は誰も信じちゃいない。俺は俺のやり方で登場界のトップに立つ。どうしても水木の娘よこさねえならお前でも容赦はしない。好きにしろ。だが遥かを渡さねえ。お前の道具になんかさせやしねえ。今更だがお前とはもう一度一緒にやりたかった。だがもう今日限り兄弟じゃねえ。なんでこんなことになっちゃったの。なんで。親父、手はず通りで。なあ、やってくれ。はい。Then they all came up with wooden sticks. Well, at least they didn't come out here with knives. The beast. Oh, There we go. Oh man. お久しぶりです、気流のおじき。親父の命令です。恨まんでください。やれ。Oh, dang, I'm just going in there? Okay.And he's got a sword, I mean a katana. Same thing, but well, it's more of a faces thing. Oh, jeez. Why does everyone have a knife? You see this, man?Jeez. Oh, damn, I thought I would hit some people at least. Oh,
Oh shit. Hey, hang on. Oh, whoa. Oh, dang. Yo, he's... Okay. Steel, but you do all fight with swords. There we go, we got him. What the heck? Oh, because I can't grab weapons in this. That's why. Hit him. Go on. Oh, okay. Grab Tony. Oh, no. There we go.失礼しますよ、海長さん。ほら、今日の稼ぎだ。ご苦労だった。おいおい、もっと感謝してみせろよ。今日の分だけであんたの欲しがってた金額はクリアできてんだぜ。そうか、恩に着る。そうそう、初めからそう言えよ。ま、今日はでかい取り立てが久々にできたんだ。組長さん、あんたラッキーだぜ。ま、借金まみれでギャンブル狂いの医者にも感謝した方がいいな。医者？でもあの野郎も急に金ができたから返済するとか抜かしやがって、一体何やれかしたんだろうな。そいつからいくら切り取ったんだ。3000万だ。親の遺産でも入ったのかね。おい、何なんだ。3000万、用意できますか。
こに行きやがった。日吉先生でしたら、私たちナースも困ってるんです。さっき急に院長に辞表を渡したとかで、逃げるように出て行ったきり連絡もつかなくて。あの、何かあったんですか？クソみてえな奴にも頭下げて、死ぬ気で金を用意したってのに、今までの時間は一体何だったんだ。もう優子には時間がねえってのに。Okay, that's pretty much going to be it for now. Well, next episode we'll continue on with Chapter 8. We'll get, hopefully get the story done soon. But, yeah, and then we'll get away from Serena and all that stuff like that. Well, until next time, I'll see you guys later. Have a good night. Peace.